À l'hôpital psychiatrique de Caen, pour apaiser les crises et rompre l'isolement, les soignants ne comptent pas seulement sur les médicaments. Au jardin Elbor, la nature intègre directement le parcours de soins. Dans cet espace sans obligation de rendement, jardiner, lire près du bassin ou observer les chèvres permet de se reconstruire à son rythme. Ce cadre apaise la surcharge mentale et la perte d'ancrage causée par la dépression, la bipolarité ou la schizophrénie. Il s'adresse à tous, des enfants de 5 ans en pédopsychiatrie aux seniors de 87 ans. Ce site adapte son aménagement à toutes les limitations physiques. Les allées ont été élargies et stabilisées pour permettre aux fauteuils roulants de circuler librement. Des bacs potagers surélevés permettent aussi de jardiner sans se baisser, soulageant la fatigue, les douleurs ou les contraintes sur les membres inférieurs. Au-delà du potager, c'est tout l'écosystème qui contribue aux soins. Les patients participent notamment au comptage des oiseaux avec la Ligue pour la protection des oiseaux, une observation guidée qui réduit directement le stress. Ces bénéfices reconnus poussent aujourd'hui les EHPAD et hôpitaux à développer les jardins thérapeutiques. Pour certains patients, ces ateliers révèlent même une vocation et débouchent sur un parcours en ESAT. Retrouvez l'article complet sur handicap.fr.